Loyola Higher Secondary School campus te Fiesta of Fashion and Music charity ekta host hoise. Kali Metanoia pra Stargazer logote collaborate kuri kena kudu Hornbill TV do media partner thakishe. Metanoia laga founder Akampa pra tai laga introductory speech te koise ki young talents khan polished, encourage aro uplift kuribole lage koise. Akampa pra Metanoia laga prime vision aro goals khan highlight kurishe. Kunu 2022 December 19 din te found hua laga ase. District Horticulture Officer Kiphire Senti Longchar koise ki fashion aro music to alag alag kuribo na paribo koi kena etu to inseparable ase koise. Established in the year 2022 on December 19, with a motto "Accentuate the Hand," in order to provide a platform and to give better opportunities, we as Metanoia have come today in front of you.